Ntoriko baba mobere ase eng'encho chibese nchire ime echimotakaneti chiri are korwarerigwa igo omobere gotokoyogacha intwe abanyene mpaka motoretere chibese moche koiyia omobere oino igo nsinyire ng'a emiaka erenga Mong'ina nakobera mocheri emiaka erenga ndarigia chibesa echi 600,000 gochia igoro na tinanya korora chibesa echio bono ase eng'encho ya ogotaka chibesa china chigerete amatanga atarabangwa. Hi good people, karibu sana abanchu abarigereri ba INKA TV. Karibu sana na inde tochakerero twatagire ase ensemo ya magombo ekenyoro kia bochura twatara ase family yoyo minto Winfrida obete konyara kobaga gosira wetero boroire bwa goita Winfrida no aringa ase nyagitari ya Medfort no anyara kobaga gosirerio bonyuma bwae nyuma yo gotwaro boroire bwa goita agakorerwo operation akaba matuka make akanyara kobaga gosira rero twachire ase INKA yae tomanye exactly ninki kiabete mpaka agasira no tora ase INKA yae maigaiga muna moroche. Karibu sana totegerero mogano tomanye nga ninki kiabete. Karibu sana twikire ase INKA ya Winfrida no twikara stegaiga no mogakoe atorese story muna yaringe mpaka wikira ogosira kwae. Kwanza tigang chake gote pole sana. Asante. Ono twikire gaiga toite komanya ngaki Winfrida abete mpaka gaiko gosira kwae muna arwarite ine restore tutaite tomanye lakini manyia ba ligereri baitwa marietao Marieta nenkoro kusirivanu sinyambane tato mtakoro kundege gaiga na onka yane Mong'ina oyo osirete Winfrida kwambuka no Mong'ina one nandega na obwoye Winfrida ndi mwa chagete komanya nere ndi kwa monyomete officially na munyomete 1993 tukanyora omwana omotanga 94 kurabu ntugwata abana bane bamura babere n'abaiseke babere Winfrida abatomenyete nere buya egaika akanyora oborwaire bokoro kugoita tukamoira ase nyagitari yatabaka ritang'ani akarwarigwa kabwena uyu mwaka kiachagete koigwa achagete koigwa bobe 2010 tukamoira tabaka akorwa operation akabwena agachaka afya yae na egasi yae kare buya egaikera nando buriro bugachaka kororekana bwairanire gachakera omotienyi okane bwa omwaka oyo agasoka koigwa bobe akaenda dispensary akanya koegwa amariogo agachaika omotienyi 8 akaba bobe mono atari gokora kende tukamoira ase nyagitari ya Galaxy agasoka korwarigwa omotienyi 8 mpaka oyo 11, 12, 12 akairwa Nyangena theatre ase omonyagitari ore komorwari korokwa Dr. Igara theatre no akoreire Nyangena bono akara akorere tu theatre eye rituko riachiete ria Jumanne aria atendeti Nyangena akairwa theatre korwaire tu theatre tachieti koboka akwane kende gosarigereri nabo bado Nyangena nyagitari Nyangena abetorora amatuka eri Aramisi Ichuma Jumamosi ngatebwa Mong'ina obeire we mono Senge wangire gokwana wangire koboka ngagenda nganyora Mong'ina arwarete ngasugurika ase nyagitari chiri chiatakeire koirwa ase atakeire koirwa abanyagitari bagantebia atakeire koirwa ICU gwetera ase eng'encho ya omogomo ore nyagitari yabao twatemete korigia chinyagitari lakini tonyora nyagitari chiri chiganeire twatagete koirwa muna tenweki gose Kenyatta nigo monyagitari nabatebeti motemete enweki gose nyagitari chire outside gose natotebeti tugatonyora bitanda mbiyo ande banyagitari mbaiyo bono tukanyora nyagitari nchira ase gusii yaito 2 Medford na Oasis ne chinyagitari echibere egochitagete chibesa deposit yokobwata egetanda yokobeka omorwaire ase ward ya ICU inche muno ntamaete amang'ana abosongo mono nyagitari echio togenda koboria nyagitari togatebiwa chibesa tokobeka motomia obeka omorwaire egetanda 100,000 Medford obotukobomo 100,000 ne deposit arabu kera rituko muna akorwarigwa nchigenderera konya komenta muna akorwarigwa ngaba no gokumia 100,000 tiranya konyerora asoka bogokwane fanya gukuna 100,000 nanya gukuna 100,000
ngaka chisimi gochia saba iri bane bagankonya reseri tukeria asokuranira obogima bwa Mong'ina tukanyora siringi 50,000 aseri tukeri kengima tukaenda tukabeka 50,000 Mong'ina akabekwa ICU maambia karabwaki tukaleta 50,000 chinde kurwa ase yanko yane Chikaika 100. chikaika 100 akagendera kurwarigwa lakini okurwarigwa kwaye nonye kara ICU tari gokwana tari kurigereri tari gonchoka na tari kurikende karondo oro karonkorora lakini abanyagitari baro bagontainga omopira no bamubekerete gwechi mioro ogwetie endagera akagendera kobera abanyagitari atari gokwana mpaka ekaseni yane egana negachanga motebi yaya ng'a chibesa baindi batebire chibesa chia eriogo anyakoegwa eriogo naende omokaseni yane ekang'a chibesa ngakana 84,000 chibesa echi chionsi ng'enderete korwa nyagitari bakachekire 84,000 igo ng'endete gokonywa igaika ase chibesa chiandemire omorwaire akagenda kobera nyagitari ase amatuko 10 Abo bado na ICU are. ICU are rituko ria 11 chinse sana sasa chia botuko ngakerwa esimi na omonyagitari muna ng'ende saa 10 ekarengera riane kigacha esimi ya botuko muna yacha iga Mong'ina noerire nabo nabogete ngakera omonto bwa epikipiki esimi Aye nyomba akwarenge. inche nyomba narenge Omorendete nyagitari. nyagitari abanyagitari batete omonto ora ICU tari korenda na monto onde bwensi igo bono abanyagitari bare kumusugulikera ekagera naki are kogana achaka bono ekero nagenda saa 10 echio nkanyora Mong'ina nabaraire buya ase egetanda keria gia ICU masini chiri chia abekeire monu nchiyo Barusire. chiarusiwe abekeire egetambao omotwe arikire amarieta aye nkaba nogositoka ekero nanyora Mong'ina one ng'orure ase amaboko ane ase chitaika echio nabo naganyete abaminto ekero bwakiete bachete ekero nagete esimi na obomaene Mong'ina nosirire abaminto mbachete tukabana barabwo mpaka chinsa eyemo na enusu bagataka komanya ng'ai omobere oyo nkotoa bare toire tochikogacha abanyagitari bagateba ntori kobaa omobere ase eng'encho chibesa nchire ime echimotakaneti chiri are korwarerigwa igo omobere igo tokoyogacha intwe abanyene mpaka motoretere chibesa moche koiyia omobere oino inche nkarwa ororo ngaichana naende nari nwa Mong'ina rende gakure nonye na erisakara rinde nare korikerwa nsaini gose nche gwakana ng'ora ngakanigwa Twaire. ting'eire bono ake iga totenine iga abwo isiko nyagitari Medford ambulance egacha bakabeka omobere ime bakagenda na omobere Bakaimokia omobere bwa Mong'ina bakanyoira. bakanyoira Makoborete. inche mbamboreti inche mbamboreti tatigari ritang'ani twatage abaminto bare gosaba omobere ochikogacha nabo bakanete ekero bakanete goikera abwo ambulance ekero yacha bakaira omobere oywo iga abwo abaminto ekero bagete bakambwata okoboko bagansoia akagari babwate bakandeta ka Mwatemeti kobakwanera ase babori ng'aki bagokora iga. Nomwe iga abwo ase chibesa echio mobwati bono iga nabo morachimorigi mobaretere. Ase mobae nonye egento geratenenere chibesa echio. ekero Mong'ina asirete ekero rituko twachete tugacha bagaka mambia yaye inche ning'iranete inche omonyene nchikora ase babegete Mong'ina one naigete ramu ngarigereria omobere Bamoirete ramu. bamoirete ramu nabo bamoirete ramu abaminto baganteiya bagateba ng'a etokomoira ramu maambi ngabo kagenda baka ramu nkanyora omonto omocheri nkamotebia omonto otaete korora akorukuga naiga nang'irete nkamorora tore na mokoyo one tukaimoka tukagenda mpaka nyagitari ase are korwarigwa nkabatebia Mong'ina nosirire magegana bosio timbwati nonye na esiringi inki ngokora mong'e Mong'ina one bagantebi omoga akagenda ka origi chibesa mpaka riria oranyore ocha koiyia Mong'ina oo Oino omonyagitari ore gotebia. ono omonyagitari ogonteibo
accountant yogonteibo nkamotenda tokwana omoindi aganteyo omoindi otebire muri gokwana nere igo nkorageria komiti ya nyagitari mokwane komo akarangeria komiti ya nyagitari tugenda mokoyona tugaikaransa na komiti ya nyagitari bantu barenge bane omosacha oyomo basubati batatu nkabatebi magana gositimbuati incherende ng'aki mogonkonya omong'ina one igere nchikomoeni bwane bagantebi omoindi egento atagete korora na chibese toteti korora kende gionsi ang'a abanto mbaretete chire okobuku na chitaito bagatiga iga bakagenda igo naye togotoretera taito togotoretera rogobuku chibesa atagete akamanya goteba ande egento kende araitabe iga aranyore egari ere na ekebunguo na erogobuku eteri na esikabu ayerore arore egari no ere esikabu amanye koba omobere amanya gotoa omobere ebe security ngasinyurende minto korumagana bosio monto tayorikire gasi ya company monto tayorikire gasi ya serikali nonye ntata gose mama bagotire ande tibabwate gasi ndatebe gose mpaka bachibesa chiare tae koruga abu ribaga bono nare kotwara ebirengererio bia omonto okwete na inche omonyene bono nkwete ase enkoro yane igo nsinyire ng'a emiaka erenga omong'ina one akobera mochari emiaka erenga ndarigia chibesa echi 600,000 gochia igoro na tinanya korora chibesa echio goikera iga abwo nabo nsangaete obokonyi ng'enderete korigia nase nkorigia korwa tindi korwa isiko ng'enda obisi ende okero tingabwati moire okong'ira obisi eywo timbwati chinguru ngochiera chia obisi abana ago bandigerereti isiko na inche igo ndigereretie abana tosinyire ng'ai omong'ina are igora mwatemire kobakwanera lakini bangire pi twatemire kobakwanera inche omonyene natemire gokwana abaindi bangire omura ominto ochire oro okwane na barabwo bangire bono igo totimogete lakini ase okomorenda omoroire iga abu nyagitari eywo ya Medifort na nyagitari ya Nyangena omoroire mbuya are korendwa mariogo mbuya are konyora yani tari ng'a na chibesa chiaborete akamanya gocha gosiria obogima bwaye se mwatemete on your side intwe ase ensemo yaito korusia omong'ina one gaiga mpaka nyagitari ntwatemete korwanera obogima bwaye komobeka afya engiya korwa nyomba mpaka aike nyagitari gochakera nyagitari akaraigete ase amaboko ya abanyagitari ntwabwate okwegena gose nabwate okwegena omong'ina one nkobwana are korwa nyagitari lakini bono ekero aigete nyagitari gochakera nyagitari egasi ya abanyagitari bakorete ekora oborwaire bwaye bwachakerete theatre korwa na bairete buya mpaka nyagitari ere buyeka omonyene akebeka eward kabadimintati na abanyagitari ase eward akokwana akogamba akoragera bono gochakera theatre nao ntamanyeti ng'aki chimasini chiarenge gose naki omonyagitari arenge tataboka nibuna chete theatre tachiete koboka tachiete koboka lakini gakwenda theatre nkogamba mwarenge buya narenge buya kabisa ng'akerete mpaka esimi ng'akerete mpaka esimi agantei intwe bono nkoragera tore rituko eri arochi koenda theatre agantei intwe nkoragera ande nkorachora akanyama akandi nkokwana twarenge lakini bono buna achiete theatre takwaneti omosubati omorende toiyo mokoyone ekero omong'ina one are kogenda theatre omonyagitari iga achete mpaka ase eward yabekire akanyora barure gwesibia omong'ina one abegete eyabu na oyo omorende tabegete ereso nkwebwa ibare ase eward omonyagitari rochi komokorera operation omosisa naro ochete kobatebia ng'a ini tonyete theatre kora bwango togende omong'ina one korwa eward iga achiete na amagoro aye mpaka gaika ase egesieri gia theatre agasoa ime oyo omorende tagatenda gesieri korwa riatenete gesieri bakamona bakorete egasi bakorete oyo ngesieri are bakamanya komoteira nase eward ngocha tore bakamoretera omong'ina one korwa theatre obekeire embeo embeo ya esirinda eywo bachete korusia kebarorete ng'a batari gokwana nchirende bagantebi moire ase embeo enene eywo ere ICU
ikagera nkagenda Medford. Mbabwate Nyangena. Mbabwate Nyangena. Apart from Nyangena babwate mbe kurugusisini oxygen. Lakini mwana batagete mbe ya ICU. Apart from Goita, Winfrida na watu boroire bonde iga. Apart from Goita, Winfrida ta watu boroire bonde bwensi. Tanya kurora guseke uno, gustare mareti. Winfrida arenge bia. Pole, nimaitenga na kongu sana kwa accept. Igento bunekerire gocha se family. Ndaboneka mutabwati besa yani tutagigento ku expectinga Winfrida ngo ikara ale bona iga mutigari ni mweka. Lakini ni Nyasaye naro. Bona yo bokonyi kwari gusaba abarigereria. Gento montara gokonye mono nkerekieki. Nchibona gento ndaga ninkonywe. Ebe no muntu bwa serikali. Ebe n'abananchi. Ebe n'abantu be kanisa. Igongo saba amabera kurwa sonde bwenzi. Ankonye enchira ndanyore ndusie Mong'ina asa mocheri eriaraire nchakomoeni muno mwanya bantu gose nchakomoeni muno omokristo ase INKA yaye. Igo ngosaba gokonya gekogera ase nyagitari abekire mocheri ne chibesa etagete. Asa nese na musiti Medford lideni ntigete ororo ne chibesa itagete ng'akane. Echinta bwati nande tindo chinga ngasikinda akarba kanjisani nande tingo isani aso mwana munandigerereti bono gokonya omobero ori tosarekera ari Mong'ina ndi moreteka nche nasabire nga onde bwensi orandorera mabera ankonye kurwa so musigo mbogoreti Igonye ndiri mwanyogire chibese chitanga mwachakire tanga mwachakire omoroberi wa matanga tanga mwamwenire onye tari bese chia bolire onye tari chibese chia bolire anga muna ria sirete rituko ria sirete ria Jumatano anga matanga gabete wiki ekubwati Jumaine wiki wana Senge njiyo gotaka chibese na ichigerete amatanga atarabangwa. Pole sana. Ingana ria oli omweli oratebi omurigereria ndirege tutarakora. Njena tayo omurigereria omogano one mbwate oyu nakoire gwetera omoriguyone ntwanchaine lakini Nyasaye omorangeiri nekera amorangeiri inchamo naye ondigerereti inchamo naye gwetera Winfrida oraire naye turarosie omogano Winfrida osomeke buya korwa senseye nandi ning'egenete nga Winfrida asachire na asagia gokoranje igora nkonye torosie nyangi ya Winfrida erorekane Eno mogako Winfrida onyaje batweresa buno story yaringe bakabonega chibesa baganete nyagitari ne chibesa chinyinge sana igonye kuri isko gabo kotoligerete neno bwata bokonye nchirora konye familia emia yao 200 yao 500 yao 1000 yao nawe konyara kokonya sana familia baruse mobere mochari bache bamweni buya onye omonto natagete komotomera sempesa onye no konkeresi mo encourage nabo gotume enambe pay bill indo serati Mong'ina munasirete igere isana isato esiro isato esiro 7 7 3 8 30 7 73 Einare pay bill namba yane yesim akara gwatumire chibesa chiao gochia se pay bill egokoretere rieta ria marehemu Winfrida kwambuka namba yane yesim igere 07 25 089 026 namba yane yesim igere 07 25 089 026 nja samulete nguru kumoses mugara umuronde enganoga oyo osiriti Mong'ina ne brother yani osimo muruminto yo kombwati bono na otwichanete asogosirerigwa na Winfrida oyo tigire abana baye barabake no mwaka oyo romoke motuna magega karangorigeria nanyara ngamba gwata bokongo bonne sana osentu gwata bokongo bonene ocha Senge yeito ko ero musigo twairu gose twatwekiru nigoro manene mono sana ono gakito kuboringa abaminto
bari motorigirete bona iga chinsemo nye chiense muraga ni baki gotokonya twaborire gaki abaminto abane amayenda manene gochase enkeye iga egekogera Winifrida orarire ne bill igere nene mono eitutanyare motuna magega ekaro guturigerera ni kindi gioka ntubwati kende eto gochikorigeria nsemo na nsemo twanya ni tutweka tore akito gosanga abaminto korwo Winifrida asirete bakabona iga akintro chimotuna magega nandi gaki moto ikange egekogera gaki chibasi chini chinyira ndi chimene njende komenta digere gaki tumurusi gari moja ri toja komweni bona ekaro tugurire gaki mina bono endugwe yane nje gaki ngurire baka no ndoro na abana ngaki bawo chokuragira egekogera no kule maguoka no na asitoko nyori ndagera yandi kende nkiyo gaki mutangu gwanja motokonye gaki tomoeni gwetera chinguru chino gaki ekora gaki twasi ase kenyoro mwa temere korosio mochango ase kenyoro gaki twatemete korosio mochango iri ari nginya gitari lakini basi twanyate ari ngenge igo eye kenyoro kimagia changete tukanyora ri gusarasini chuka ono gaki tugochikorire goikera bono igase iri 655 gaki ntukunyara ekora bono kenyoro kianyorire ngangie kunyara akibona kia twarengere ngaki takurire risiko agia baminto batokonye gikure getubwate gaki nekirito usigetire getubwate nekirito ligere motokonye gaki turusie mubirori gari toyoeni gaki na into tutumoke birengereri nona ase kara toikansite nturi koragira nturi ko nona korara guoka tochikorondo goeta gaki twabona ngana tokonye akibona tugusoga gaki okonya kwinu motokonye iga turusi Winifrida gari tomweni n'abagambi bagaiga MCA MP mwatemire kubatumira mang'ana twabatumira mang'ana kare twabatumira mang'ana batebire na baresi gotoikange kurende gaki ekaro togochikorire motuna maega nyondiri gaki baikire no ni ga ukabatu siomeri barore gaki rende osogotoremi gaki no turamo gaki rende tokogoni gaki motago charena motoremi otoremi guoka tore gaki no turamo digere no turanyore ngaki ogokunu gwaino ngorete liberera gocha story abagambi mbamanyete abantu bonse bamanyigo akibone tokubaburi gaki no ni muchango kerora abikuri tukuri abikure kare more igo bekiru akumuranje yarigani akimoche munore okunu kirikia egeke na kiratokonye gaki murabona mujango tukabwa tariki 11 eye kari Jumatatu gaki mwezi mwariganiwe aso gocha goto otobwate sigaki torari ngatwarusiri Winifrida maateri asante sana na mwaigwerere korwase familia bairi ba Winifrida tukobera nelinga asante sana onye otete kwa support enamba noire nsabu enamba ya studio noire gabo ne namba ya omugako Winifrida nere kobe katore noire nsabu toma kilikendo ranyare nabo konyara guseseniwa tobakonye asitokonyara natokonyobikira ritiko ngakonyo yo mino kare moyo asante sana asoko banaitu amaletane Bridget Kenya mama nakyokogasa yagerekyo osimeka tata nakyokogasa koramayo otakorosa koramayo otakorosa eni boto wate